Rydym yn deall bod y broses hon yn gallu bod yn ddryslyd ac achosi gofid. Rydym am helpu i wneud hi'n haws i chi gymryd rhan mewn wrandawiad. Bydd swyddog achos addasrwydd i ymarfer yn rheoli eich achos, a gall siarad gyda chi am yr ymchwiliad ac ateb unrhyw gwestiynau a allai fod gennych. Os yw eich achos wedi ei atgyfeirio at wrandawiad, bydd eich swyddog achos yn siarad â chi am yr hyn sy'n digwydd nesaf ac yn ateb eich cwestiynau. Gallwch gysylltu eich swyddog achos os oes angen help arnoch i ddeall llythyrau anfonwyd atoch ynghylch yr ymchwiliad, neu i ddeall y broses ymchwilio. Gallwch gysylltu â'n tîm grandawiadau dros y ffôn ar 0300 303 3444 neu drwy e-bost at grandawiadau@gofalcymdeithasol.cymru. Rydyn ni'n deall y gall hyn fod yn frawychus, ac mae'n debyg eich bod chi'n mynd trwy gyfnod anodd. Mae gennym linell gymorth lles gyfrinachol annibynnol sydd ar gael yn rhad ac am ddim a all roi cymorth i chi wrth i chi fynd drwy'r broses. Mae'n cynnwys mynediad at gwnsela, Wellbeing Solutions sy'n ei rhedeg ac mae'r linell gymorth ar gael 24 awr y dydd, 365 diwrnod y flwyddyn. Gallwch gysylltu â nhw drwy ffonio 0800 169 8691 neu gallwch gael cymorth ar-lein ar employeeassistance.org.uk i gael gwybodaeth ddefnyddiol am amrywiaeth o faterion personol, gwaith a theulu. Gallwch fewn gyfnodi gan ddefnyddio'r cod mynediad SCW i drefnu apwyntiad gyda chwynselydd neu gynghorydd. Neu mae'r rhestr o sefydliadau ar ein gwefan a all eich helpu gyda phryderon am arian neu i gael cyngor proffesiynol, cyfreithiol a chyngor am les. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Hwyl fawr!